Ян һәм бүйек еңеу. Мин һугыштан һуң туган кыз бала. Беләм уның зыянын. Хәзер дөнья булсын һәр сакта да. Инде мин өләсәй дә булдым. Балаларыма теләйем бәхет. Илебездә тыныч яшәһендәр. Тыңлап думбыра, курай моңон. Бәхетле баласак илендә. Теләйем уларга аял көндәр. Илен, телен, халкын яратып, үтсен яшь буын. Һугыш ул туп шартлары, ул ас балалар, ватыгыз калган кыз һәм улдар. Бу куркыныч кабатламаһын, һәр сак дөнья булган тыныч. И это, чтобы не повторилось. Дети не хотят войны. Им нужен мир, а не война. Мой отец, участник Великой Отечественной войны, сражался он за родину, за меня и за тебя, внук. Спит солдат, потому что он устал. Сколько дней и ночей воевал. Мирный день для тебя, для меня добывал. Если гром погремит по горам, по полям, солдат проснется, родину в обиду не дам. Рамил Янбек, мәңгі балқы Башқұртстан, мұңдарымдың мұңы еңе. Башқұртстан, түйегім хин. Хинда туып, хинда үстім, бірден бірім, йөрәгім хин. Хуап тоймас халаларың, йомарт ерім, ис китмәлі, байлығыңды ханар үшін, біліп тұрам, худ етмәсін, басударың диңгіз түсілі, искән елгі Қан херпә, башын әйгән башақтарға бөртік яшау киртә. Хазинаға Башқұртстан, һәр тарафың һинең толы, абынғанһың Уралымдың күкрәгеңдә яндас булып. Уйымда һин, ҡанымда һин, Башҡортостан, ғазиз әсәм, халҡыңа көс-ҡеүәт биреп, мәңге балҡы, мәңге йәшә!